Vamos a intentar explicar cómo sacar el ruido de la columna de dirección cuando doblamos el volante, cuando estamos estacionando, a veces cuando agarramos pozos también me hacía ruido, yo ya lo arreglé. Hay que sacar ese tornillo, este tornillo. Entonces este elemento se va un poco para arriba. Acá hay como un perno estriado que entra acá. Esto se sale para arriba, no pasa nada si se sale. Y yo le puse teflón en el tornillo, lo mandé de vuelta bastante en la parte del medio. Entonces la parte del medio quedaba en contacto con el perno, con el teflón. Y aparte lo ajusté haciéndole un poco de presión para arriba, como que agarre el perno más desde la punta. Y le puse un poco de W40 acá adentro, ahí donde está, hay como una sección que entra dentro de la otra. Lo tuve que hacer 2 veces, la segunda vez le puse más teflón, pero con eso se solucionó, no es nada más que eso.